Senang banget kalau pagi-pagi kita di Kediri dan semangat ya. Semuanya. Yuki. Semuanya udah bantu. Udah bantu. Udah rame banget Yuki. Rame Lihat tuh. banget pagi ini. Apa kabar? Yes, alhamdulillah. Tadi juga udah ada parade tari barong dan jaranan. Iya. Keren banget. Dan kita nggak hanya bertiga doang. Pantes Hai, tadi guys. aku mau masuk ke sini tuh susah banget karena ada parade ya. Iya, rame banget Susah ini. ya. Hari Minggu pagi. Ya ampun Kenta, ini masih pagi, matahari belum seterik itu kamu udah keringetan. Iya. Udah panas ya semuanya. Kediri panas. Iya, benar. Guys, ini guys gabung sama kita dong. Nah, kita mau infoin kalau pagi ini Karnaval SCTV lokasinya ada di lapangan Simpang 5 Gumul Kediri. Dan Yes. bintang tamu tadi udah dibuka sama Bagindas. Bagindas, tapi nanti ada lagi, ada Jigo, Yeay. terus ada The Rain, Yeay. dan ada Ratna. Antika. Terus pastinya juga tidak hanya penyanyi dan juga artis dari sinetron SCTV, tapi kita juga ingin memberikan sesuatu yang mendebarkan, Apa tuh? yang menantang. Oh. Kita juga kedatangan magician Denny Darko. Itu masih bakal seru banget. Yes. Dan di samping kita juga udah ada Aditya Zoni, ada Oci Rosdiana dan juga Zoe. Zoe. Ya ampun. Zoe Abbas. Benar, Zoe. Kamu baru pertama kali ke Kediri? Pertama kali. Udah punya pacar? Belum, ini pacaran. Oh beneran? Pacaran beneran? Oi, Oh masa pacaran beneran? beneran? Berantem yuk, berantem yuk. Kenapa diajak berantem? Kenapa? Harus berkompetisi dengan sehat. Iya. Berantem. Nggak boleh ya. Itu olahraga dulu ya benar. Sama sama Kenta. Iya benar. Nah, kita udah ada sama mereka nih Yuki. Gimana kalau misalnya pagi ini kita langsung main game sama mereka? Main games, ayo main games apa Kenta? Main games. Mencari idola. Oke. Mencari idola. Iya. Jadi cari-cari ya. Iya, cari-cari. Looking for idol gitu. Iya, looking idol. Akan ada fans wanita yang titip matanya. Ya. Mereka Udah, kita harus sampai keringetan, susah dia. Ini sampai keringetan. silakan baju baca silakan. Oke, Silakan jelas. Kenta bantu cari aja fansnya ya. Oke. Ah. Siapa? Nah, teman-teman boleh sapa nih fans-fans kalian dari Boleh. Kediri. Halo semuanya, selamat pagi. Siap. Boleh Zoe juga sapa. Halo semua. Halo Kediri. Oh sih, let's go. Boleh dong. Selamat pagi semuanya. Kediri mana semangatnya? Luar biasa, makasih. Nanti kita bakal tanya-tanya kira-kira sinetron apa nih yang bakal mereka mainin ya, yang akan segera main di SCTV. Tapi yang pasti supaya lebih dekat sama fans yang ada di Kediri, kita langsung main games mencari idola.